PT Kolbu Amanah Perdana kembali memberangkatkan sekitar 95 calon jamaah umroh bulan Oktober 2019. Sebelum pemberangkatan, bubuhan calon jamaah umroh mendapatkan bimbingan. Bubuhan jamaah dikenakan biaya sebesar 29 juta rupiah saurangnya untuk pemberangkatan selawas 12 hari. PT Kolbu Amanah Perdana kembali memberangkatkan sekitar 95 calon jamaah umroh bulan Oktober 2019. Sebelum pemberangkatan, bubuhan calon jamaah umroh mendapatkan bimbingan di Hotel Nasa Banjarmasin, Jalan Jok Mentaya Kertak Baru Ilir, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Sabtu 5 Oktober 2019. Untuk pemberangkatan selawas 12 hari, bubuhan jamaah dikenakan biaya sebesar 29 juta rupiah saurangnya. Dikunci, Bu. Digembok. Oke, digembok. Jangan ada uang rial pian, Bu ai. Kapstok itu bawa aja pian sekitar dua buting kah atau tiga kah kapstok. Habis itu kalau handak betetapa sih satumat kita kastok, tapi menyimpannya ini palang banar kita nih, kita nih kada pernah palah selalu diingatkan. Owner PT Kolbu Amanah Perdana, Haji Faisal, wayah ditakoni Prima TV mengaku bisa kembali memberangkatkan calon jamaah umroh sebanyak dua bis atau 95 urang. Jamaah akan masuk melalui Madinah untuk melaksanakan salat wajib nang dikerjakan, kemudian mengambil mikat di Mekah untuk melaksanakan umroh nang pertama. Menyangkut masalah kenaikan pembayaran visa wan lainnya nang telah diberlakukan oleh Arab Saudi, menurut Haji Faisal kada bermasalah dengan jamaah umrohnya. Hanya saja biaya umroh nang sebelumnya sudah distabilkan atau dibekukan, dirombak kembali wan dikonfirmasikan ke jamaah. Namun Haji Faisal mengaku sangat bersyukur lantaran sebagian dari jamaah mau menambah biaya umroh sekitar Rp1.500.000. Haji Faisal menyatakan bila sebelumnya travelnya bisa memesan langsung bis wan hotel tempat jamaah menginap. Namun dengan adanya peraturan baru nang diberlakukan Kerajaan Arab Saudi, maka pemesanan kamar hotel tersebut kada bisa dilakukan karena harus melalui muasasah. Pemesanan melalui muasasah ini, ujar Haji Faisal, terkadang berbeda dengan nang diinginkan. Sehingga berbagai cara pun harus ditempuh untuk memberikan pelayanan terbaik pada jamaahnya, sesuai dengan yang diucapkan wan dijanjikan wayah calon jamaah umroh mendaftar. Bahkan jarak hotel dengan wadah beribadah paling jauh cuma 150 hingga 200 meter, sehingga memudahkan bagi jamaah untuk kapan pun ingin melakukan ibadah. Haji Faisal menegaskan PT Kolbu Amanah Perdana kada ingin menghilangkan kepercayaan jamaah, maka kepercayaan nang sudah diberikan jamaah calon umroh bertahun-tahun harus secara terus-menerus dijaga. Kita kan seperti Kolbu Amanah kan, hotel itu kan sebelum keberangkatan kita udah setting semua gitu. Tidak mungkin kita akan mengubah hotel. Apa yang kita ucapkan bahwa di Madinah hotel A, di Mekah hotel B, sesuai kita. Tidak pernah kita, apa namanya, untuk memindahkan hotel ke lain. Nah, itulah kita tidak mau supaya jemaah ini kurang kepercayaan sama Kolbu Amanah Perdana. Jarak dengan masjid pang? Alhamdulillah sih, kita selama ini tidak pernah jual hotel yang jauh. Kita paling jauh itu sekitar 150 sampai 200 meter hotelnya. Iya, supaya jemaah enak beribadah juga kan, dia mau pulang tiap hari, ya, mau tiap waktu pulang ke hotel nggak ada masalah, ya kan. Nah, salat zuhur, asar, maghrib dan isya dan subuh kan dia bisa pulang setiap waktu, ya kan. Kalau dia hotelnya jauh 2 kilo, 1 kilo, mungkin jemaah banyaknya nginapnya di masjid, ya kan, kasihan gitu sama jemaah. Mengenai adanya kenaikan biaya asuransi nang sebesar 150 real atau sekitar Rp500.000 nang mulai berlaku pada tanggal 4 Oktober 2019 di Arab Saudi, ujar Haji Faisal, sedikit banyaknya menjadi beban lagi bagi jamaah lantaran visa komponennya menjadi sekitar 2 juta rupiah. Haji Faisal pun berharap perjalanan calon jamaah umroh ini berjalan baik wan sesuai dengan nang diinginkan.